Dia kumaha engke ngomongna kusaha. Halo, sekarang saya akan membahas lem. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem. Ini aku pakai lem blue. Sianci aku pakai warna merah. Dan gom dan juga baby oil. Bahan-bahannya ininya wadahnya mangkuk dan pengaduk. Kita mulai ya. Masukkan dulu lemnya. Sabun. Setelah itu kita masukkan gomnya sampai 6 tetes. Iya, sampai 7 tetes. Terus kita aduk. Sabun. Kita aduk. Kita tambahin lagi gomnya. Kita tes lagi ya. Aduk. Sudah jadi mulut. Setelah itu kita masukkan siancinya sedikit saja. Kita aduk lagi. Kita tambahin lagi. Sudah jadi dan kita pakai baby oilnya secukupnya aja, sedikit saja ya. Nah, kita tambahin lagi ya baby oilnya. Sudah, kita aduk lagi. Nah, kita coba pegang ya. Nggak lengket, kita coba. Ini nggak lengket ya. Ini nggak lengket. Udah, ada informasinya. Sampai jumpa lagi.